Hello, nam mite ho, amasa in, hitobang phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pen. Chule phat sotna pat a kana ngaito jing, chule kalunga jong kana tup jing khat, Nu Hoinu toh kihoulim ding kati chu tuni hin Pathen lungset in ama toh na henu, kihoulim thei dingin na. Kipah me. Pathen le nang chunga kipa thu kahin sei na. Kei jong kakipah. Question kadoh nom vang tam lheh na. Jing jongle, abona hi kahin doh seng lou ding hi jin na. Agom lam dingin, chom lam thet in, al thet in na. Kihoulim te ti chu. In tin. Ale tuin question hi akhatna dingin dong ngal ing kating na. Pathen la, gospel la, nahin sah na hi, kahet khel louva le sot thim tan tin. Hiche hi iti lai phat na na. Na nungah lai ham, ahilou le kum ijat vel chi tam ti hi chomcha introduction dan in hin seipeh tang. Kakipah e, kei jong tuni nao mangcha in hitobanga deisahna ihin chan a, tunia ka in mun u chan, ka in u nom hih jongle. Nom, nom. Galjam in ahin na. Keiho jong masa Imphal khopi sunga kium ahin. Gelphah lou hi la gal le tol hung um le, langa hi hung kichu le. Laiya ka u nu te haosatna, Jangnomphai a hi ka kicholdo u hin na. Chu ahin, ka la sahna hi 2007 ho lah chu la ho kan kihol pan a, 2009 a chu na, volume 1 hi kan release ahin. Chu ka nungah lai hi album vang kana sem pon. Ahivang ka neo a pat na hi kei hi la sah hi ka hinna tobang hin na. La sah kana thanop dan dan chu. Ka lam jot jongle na, ka toh jongle, school che jongle na. Ta chu la hi kana hinpi ahin. La hi kei dinga manlu tah chu kit le. Ka hung pengthah na jong hi la hi kit ahin na. Chu kei jong ka kipah lheh jengin ka hinkhoa la ka hin sah hi kei dinga ka lungna chimna tah khat, ka kipana tah khat ahi e. Kipah me na. Abana question khat nen dong beng kating na. Na la sah nang chu sot tan nen ban sei tan. Ale Pathen la nahin sah masat pen na. Ahilou le recording nahin bol masat pen hi ipi la ahi dem? Recording ka bol masat pen hi, ala chu langpia tulai a banga chu kibol lou. Ikhat album na. Cassette khat na hi la 12 ti ho ahin. Kei jong chu 12 ti ho kana khum jin na, 13 ti ho. Chua chu ka sah na chu, alangpia ka sah masat ti di tan tin, Ngailutna Khonteh na. Ngailutna Khonteh hi volume 1 a jong ka sah in, volume 2 a jong ka hin sa kit in. Alai a Jesu ti ho na. Tua chu ka hin sah masat ho ahi. Amasa loi na. Tuchan a hi ti tang na le, Pathen la nahin sah til a pat na, tuchan a nom nom a na. Olo la la nahin sah doh hi, ijat tobang hita dem na, alangpia chu. Adih chat vang chu heta pon na tin na. Kihelou mai thei ding chun, la hi alangpia ijat vel dong hi, Pathen la nahin sah doh ta dem, nahin sei thei dem chomcha. La tuchan gei kahin sah hi na. Alangpia hi 50 ti ho. 50 aval jong le tam lou di na. Lhinlel jong le tam lou di. 50 ti ho. 50 chu tam tho in na. Tam mo pon. Ajeh chu gospel la hi, gospel la hi, love song tobang ahi pon na le, jong phut na mo sim sim thei mo, sah sah thei pon, adih chan a sei ding a chu. Pathen a kona houpina ahilou le, thanopna a nai chan lou va le, kimo sah thei lou na. Gospel la ding chun tam kasa thei na. Kipa um in, abana khat nahin dong, Pathen la ho, ahilou le, gospel la ho nahin sah hi, family ho na, insung mi ho in, ana support na, ana deisah am ahilou le, la nasah teng le, seima banga chu, I'd say the financial langa na, sum le pai neocha cha support ngai in na le, shooting ho bol na, hichu tobanga hi, iti ti lam dola support na namu am, kei cha. La hi, kei jong hi, la sa dinga jong kigong talou na. Nupi kihita la sa ngai tapoi kati nunga hi. Ti sei dam kei jong ka nupi jou a hung pengthah kahi na. Minu hi a la sa ngai tapoi ti chu hung hi talou in na. Chun ka lungthim pumpi a la sa ding hung kipe kit hita chu. Lungthim in phut kiti khat um chu na. Pathen eisolna kiti hi, i lungthim a i kisol in tin i boldoh tokah chu i thei lou chu. Chachun kei jong hi, la sa ding chu ka gel hahsa ka sa chu na. Ajeh chu minu khat kihi ta, i cha jong neo nalai na. Ti ho, i jipa chu in a um hi beh le pha kit ding, ama jong sepai ahi jeh a chu, mun chom a office na, duty che ji ahi. Achun ka kigel in kei din hahsa ka san. Pathen koma ka tao jin, Pakai, la sah ding chu kei ding a hah val le ka ti jin na. Chong le na sei banga chu sum le pai ngai kit na. Chu so jouse chu ka gel le hahsa ka sa in, la hi sa lou dinga ka um e. Sa lou dinga ka um lai in ti hin, i kiphut phut jeng phat chu nikhat hi, ka lupna chunga hi Bible ka sim a, ka khup a Bible ka sim lai a hi Pathen in ka lungthim mitna hi, seidam gammang lah a lampi kivatna na. Vang jen jen dan khun ka lungthim mit hin ka mun. Cha chun ka kigel in, Pathen in thil a toh ding hinte, ti hin ka gel in na. Cha chun kei hung ka thou doh in ka, nilhah hin taona hoitah in ka mang in taona room a ka lut in na. Pathen hoitah ka doh chun Pathen in Isaiah 43 a khun ei houpin na. Meikong lah na pal jong le na kah vam den lou ding, twipi lah na jot jong le na lhum den lou ding na. Nel chunga, nel lah a twi ka putdoh sah ding, lui a ka lun sah ding ti chu. Hiche Bible chang khu Pathen ei houpi phat na chun, o, Pathen in keima ka um nai ati hi na. La jong Pathen na man le lhagao a huhdoh thei hi ti chu kei a hung um ta chu. Chuphat na chu Pathen koma ka kilhan a na, cha kona chu la sah ding hi ka hung kigo na, la ho kan kihol a, Reverend H.P. Runremthang ti ho kan hol doh a na. Ta chun, V.K. Thanga ho koma jong ka ga chin na, la sim ho kan hol in, la hing bou kan dei ta chu. La hi lhagao la ho na, chu hi ka dei phat na chun, Reverend H.P. Runremthang la ho hi atamjo a kan sah chu. Atamjo a kan sah, ama la sim ho Ngailutna Khonte, Alai a Jesu ti ho na. Atamjo hi ama la sim ka hin sah hi in, cha kona chu la hi kan sah pan ahin na. 2009 kum bul langa chu kan sah pan ahi in. Ahile hin, i sei bang uva chu, ka inneipu chu sepai ahi jeh a chu, alo hi i chate school kaina toh family a dinga kitoh chet chet chu. Chuchu ahi jeh a chu, album semna ding kiti chu hahsa chu na. Chuphat na hin kei jong hi, mi koma hin na, u le nao ho koma hin ka che jin, sum hi ka ga kithum ji chu. La ka sah ding nei kithopi uvin ka ti le, amahon jong in kithopi jiu chu na. Ahivanga chu kei hi ka pen a pat ka hina mong mong chu mi koma thil thum kiti hi ka hina hilou chu. Chua chu hahsa ka sah pen chu chuchu chu na. Ahivanga chu i che lou le kisa doh kit lou ding chu na. Sah lou a um ding. I hol, ahivanga chu hahsa ka sah dan dan chu. Hijongle Pathen ei sol nei phat na chu na. Chenge Pakai nei solna chan a ti banga chu ka ga sol jin. Ahile jingkal khat hin che dinga ka kigo na hi. Ka nao jong ka kipu, chini na, ka kichoi ji chu. Ka kichoi jin tin che dinga ka kigo chu go hung ju kit ta na. Go hung ju kit phat na hi ka lunglal toh hile, mi na thil thum hahsat toh na. Hahsa ka sah behseh phat na hi, taona room a ka lut na. Pakai, nei ngai. Lungset tah in la hi sah da tang, hahsa ka sah val le ka ti ta chu. Hahsa ka sah val le mi koma thil thum hi na. Hah ka sah behseh he Pa, nei ngaidam in ka ti ta chu. Ka kai ta chu ka ti. Ka kai in tin tia chu ka tao lai he Pathen in ka lungthim mit na hi kilang veng vung a hi ama kei dinga athuhna na. Nang dinga ichan jumna ka thuh ham na. Nang ngailutna ichan gei kin genthei ka thuh ham ti hi ei houpi ta chu. Chuphat na chun ka kap thei tapon. Pakai, nei ngaidam in ka tin ngaidam ka thum kit in na. Cha chun kei jong ka kigong pha kit in he Pa, che kit tange ka tin. Cha chun ka nao ka kipon go hung phat phat chun ka che in na. Ka ga che ahile, tichun ka chena te ho jong chun ngailutna in achan jiuvin na. Tichun aban ban in Pathen in ahin pui in. Cha Pathen ei houpi na chu Genesis bung 3 a, phatthei na boh te phatthei ka boh ding ahi na. Nangma na gaosap te chu ka gaosap ding ahi, ti Abraham a houpi na kei jong a houpi chu. Na hin kithopi ho na, na ngailu ho chu ken jong phatthei ka boh ding ahi ti ta chu. Cha chun kei jong ka che jin. Tichun aban ban in ahung um in, volume 1 hi kan sem doh tan na. Volume 1 kan sem chai a chun mihon ahin ngai uvin hin ala hin an toh kha ti dan Pathen in amanchah hin tin na. Cha kona chun volume 2 a hin ken ka hol angai tapon Pathen jal a chun na. Amaho hin la nan sah kit le kei jong kang pan ding ahi, kei jong kang pan ding ahi ati tauvin na. Pathen in eina houpi na, nel lah a tui ka hin putdoh sah na. Lui a ka lon sah ding ti chu hung um ta chu. Hiti chun aban ban in volume 2 a hin kei hol talouvin Pathen in aban ban in ein pe tan na. Volume 5 chan hi kahin sem doh in. Chan chu Pathen in eipui in na, ka kipah lheh jeng in. Chuchu album kahin semna sunga kahin, ikhat chu hin na, ka in neipu chu sum le pai in vang chun i kitam thopi jou pon na. Ahinla, ei support in na, kabol ho chu aman ajah da pon na. Taona toh thua, ei vaikon, vailhun a taona i manpi a na. Tia chu taona lam a ei support in, sum le pai vang chu i support jou lou tabang ahi. Hichu hin, chate kei umlou kah le chate na vetkol jeh a na. Chu kahung kilhah jeh ahi. Kipa min question achaina lang thim chi tai tin na, no. Chi question kahin doh nom hi, kei tah jing jong na. Chun kei le kei jong question kanei hin na. Hijeh chun tuni a gom khom a jong interview jong kahung bol hin tin. Kana jah khat chu, chule kana het khat chu, nangin na, nu Hoinu in fasting prayer ti dan na le, Pathen a taona, ni 40 le jan 40 amang e ti chu ken jong kana jah hin na le. Hiche jeh chun, kei le kei jong question khat kakibol leu thei khat na, kahet jeh chun. Ipi ti lam dol a, ipi lung ngaito a, tup le doi khat jong nanei mai thei na, thu a chu. Ipi lam dol tai le ipi jeh a, ahilou le ipi chan a, Pathen in nahin houpi a, hiche ni 40 le jan 40 boi lou hel a na. Nahin jo thei ham ti chu kahet nom. Hiche hi, seidoh nom jong chu um deh pon na, hijongle, mi khat le ni kitilkhouna thei hijongle, chu na, nang jong nahin doh hi ding katahsan in, langkhat na chun kakipah in na. Ajeh chu gal nin ilap dan phat na chu ka houbung in jong ivailhun man lou ta chu. Achu kakipah nan lang kagenthei na jong le seidoh na ding kanei talou na. Hiti chu hin. Hiche an ngol taona hi, ni 40, jan 40 ti hi, an ngol ding hi kei jong kana gel pon na. Eitin jong kalunga jong ana um pon. Ahinla. 2023 na. Kum bul a pat na hin. Hiti sei tham manga kisei teng le angainom lou jong um jin na. Ahivang a kei hi kamanga Pathen in eipui peh chu kaneo a pat na na. Ka future ding jong hi Pathen in eina kimusah tabang a um chu. Pathen in kamcheng a la mi houpi thei lou jeh chu na manga eipui jong pat um chu. Chi gal hung kipat ding jong hi ana kihe lou na. Ale phai a ka um lai u hi in, kum bul January lha hin jan le nom tah a ka imut ji. Ka mang dang jong um lou na. Nom tah a ka imut lai hin, pasal o khat hin, amel jong ka mu lou na. Pasal o khat hin, gal um ding ahi anti ji chu. Gal um ding ahi anti ji teng le, ka hung khah ji chu. Ka mang ding a la, mang dang jong um lou na. Ale ka tah ding a la, ka hung khah kit ji na. Ahi chu khatvei keu hilou chu, nivei hung um ta chu. A hapta ni, a hapta khat, hapta ni jou a na. Nivei tah hita chu hung um ta chu. Chi phat na hi kei ka lungthim um thei talou na. I gamsung u huinun i vet toh ahile na. Gal um teitei dei tai ti hi kei jong ka lungthim a pohgih len tah ka nei ta chu. Ajeh chu ka mang jong adih tamtah hung tou peh jeh a chu na. Chi hi gal hung um dei bou ve ka tin. Chi phat na hi na u, na pa kom, ka loipa kom hi na. Ahipoi, phai a in mun ho jong ju ta te gal hung um dei bou ve ka ti chu. Ale cha hin aman atahsan lou chu. Ale kei hi ka lungthim anom tapon. Esther bung 4 na khun eihoupi lheh ta chu. Hibang phat khoh lai tah hi, na nam mite akisuhmang ahile, nang jong leng in pia chu na. Um jing nange tia na kigel ham tia, Mordecai in Esther ahoupi na khun na. Hibang phat khoh lai tah ti chun eihoupi ta chu. Chi phat na chun kei jong hi ka um thei tapon. Ale March lha hi, March date 3 to 5 hi KNT um di chu. Chalva a na. Chalva KNT a ding ahin. Lamkai ho hi mi koma sum ka thum jiu chu na. Sunu lang sai ho lang sum thum a ka chiu chule mi tip to goma na. Tah hi program a dia ka chi nau ahin. Thusei a i pansahna jouse uva chun chi thupi chu ka mangin na. Mitlhi pumin i gam dinmun aboi na. Tu hi tao phat tah ahi ti hin Pathen thu ka sei jin na. Atam thei pen a na hung diu ahi, i tao khom diu ahi ti hin ka sei jin nei le. Ahi ti chun WhatsApp ho jong hin Pathen thu ka jih jin na, chi thupi mangcha chun Pathen thu hi tamtah ka jih jin, ka thot jin. Le Chalva KNT hung um ta. Ken tia ka chiu va chu phat dang sangin mi hung tam lheh jingin na. Mi 1000 val ka kikhom doh uvin. Taona jong nom lheh jingin. Hichi lai muna jong chun KNT danga ka taona sang chun na. Lai muna chun ti sei dam mi a tao chai jong le kei kichai thei ji talou na. I nampi dinmun u hi ka vet ji teng a la sai jouse a hi. Hichi lai muna vang i pha uve ti di hi ka mu lou chu. I phat mo na jing u na, Pathen lungdei lou jing i bol u. Hitabang ahi chun ka pona mama jingin, i ngatna lang jong, haosa lang i ngat jong le na. Jong le, nam lamkai lang i ngat jong le, chule mipi lang i ngat jong le. Hichi lai i pha tama uve ti di um lou chu, chi lai ta chu na. Hichi chun ka pona lheh jingin, ka kha lheh jingin. KNT kan hol doh a na. KNT a hi, cha patna chu ka hung jao chu, kum 20 lhing deh ta chu. KNT ka hin jui peh a nam ngailutna lentah ka nei to peh chu na, nam ma dinga kum sia mitlhi longa hung kitao tao jing chu. Ahile gal hung um dinga Pathen ei hetsah ta chu na. Chuphat na chun bol thei ka nei pon. Chalva KNT hung kichai a chun, Lamka langa hin nampi taona mama jan jan la bol uvin na. Chang chun ni thum ka hung pang kit in. Hichi jou a chu ka lungthim pumpi a hi taona mol a ei kisol kit ta chu. Ni 40 jan 40 an ngol dinga ei kisol ta chu. Ka lungthim in ei phut kit ta na. Hichu kei kichol thei talou. Cha chu March lha hi program hi themkhat a on pen ka bol doh ange ta hi na. Kei jong ka lungthim a ei kisol ji gei ja chu. Gal masang chu na. I gal masang hi chu. Cha hi ka inkote koma ka sei na hile. Ka pau jong hi a phat dan chu na. Ka sei ho hi ei phalpi ji chu. Ahivanga chu i sun lal chu na. Ka chi kona jong hi lamkai ho kou hitin taona mansah te ka ti la chu. Jo le hin jo lal la chun. Ani khu lhing lou in hung kile la chun. Jachat nom inte tia na. Ahi chuphat na chu ka loi ho, ka tao khompi ho ka kou a na. Taona ka mansah chu. Taona ka mansah ta mo chu ni vai lha uvin tin. Ama dang chu gel thei khop set tho chu. Ala cha chu. Kei jong hi taona mol a ka hung chi a. Date 24 nia hi hung thah u na. Date 24 nia hi hung thah uva March 25 a ka kipat chu May date 5 a ka kichai di chu. Cha chu 25 ka hung kipat chu amahon ei dalhah tau na. Dalhah u chu kei ka changa ka um in tin. Kidang ka sah tah khat jo la kan sei mat di khat hin sei nge na boi. Taona mol a ka che ding jan, tu jan a hi ka imut le jing a khu taona mol ka che di chu na. Jan a hi ka mang a hi, taona mol a hi ka ga lhun chu. Ka ga chin tin ahile Reverend Houthang na, Reverend Houkhothang to Evangelist Thangjahou hi. Kei lhunna di chu ana kisaboi hon chu. Kei lhunna ding chu ana boipi hon na, hoilai lhun sah dem ta he na vet le le hon in tin. Ka ga lhun in tin ahile, hoilai pen a na lhun dem ti hon. Amani chu chun ka kivop in tin. Cabin khat na chu ka ga lut na hile, abang chu che, achung tin na, hoisel, anoi chu hampa, hichan chan hi dum jen jen chu. Anoi chu hampa ke chu. Cabin sunga kilhung dinga. Ahi chu lai pia chu ka lhun chu, ka von, ka kikoi in tin na. Cha chu ka lhun in tin. Ahile, kei jong chu kidang ka sa ka hung kha chu. Kigel phalou be chu na. Ahile cha chu, kei jong ajing a ka ga lhun ta chu. Ka ga lhun in tin ka inkote kileo ta na. Achu kei bou ka um in tin. Ka mang a ka umna side lang mama chu ka ga lhun chu a. Ka ga lhun chu ka tao chu tui vang chu themkhat khat ka don ji a na. Adang imacha ka neh lou chu. Achu kei jong ni 10 hung lhin got langa hi ka genthei ha ka sah dan dan chu, jan jong le ka imut thei lou na, sun jong le ka imut thei lou ta chu genthei ta ka um chu. Ahile, tui i don vang a chu kithalha lei lei na, pang mong mong lou chu. Ahi cha chu ka genthei dan na chu le chi ni 10 lhin la hi, jan a chomcha khat ka ga imut na. Chomkhat ka ga imut na hi ka mang kichi vel vul a ta tabang bang khat na hi, KNT ho tabang na. Tua taokhomna program len tah khat hi um chu. Cha chu mipi chu akah le la kisa khom a, akah le taona kimang khom ji na. Ta chu program chu ni thum hi chu. Ahile chi program chu sapte a hi ka ti chu. Program nei pa hi na. Ahile cha chu ni thum ni a hi ama chu hung ding doh chu. Ama chu pulpit na hung ding doh in tin na. Thu ahin sei chu. Tuchung program a i kimanchah nauva hi Ka lunglhaina penpen ho kahin kou doh de he ati chu. Cha chu mi hi ahin kou hin kou chu. Mi som le ti ho na, hin lhan doh chu. Cha chu mo chu an kou in tin ama koma chu gache jiu kipaman gasan jiu chu. Ipi jeh a kou a, ipi a kisan ham jong kahet talou na. Ahile kei masanga chakhat pa chu kaga het chu. Ka masanga chakhat pa chu gollhang khat na. Bible College a kanam khompi na. Ama chu hi in tin. Ama chu hitia sei chu. Ama hi akipah pah jing e ti chu. Kei imu jong la kipah ji dan dan hiche bei bol jin na. Phat jouse na kipah, na kipah na hi kalung lhei lheh jing e ti chu. Ta chu ama chu kipaman chu ipi ham na, ipi ham khat ape chu. Ahile achaina kei a hi, kei in kou chu kati. Mipi lah a katou hi ja, kamin Hoinu ta na. Hoinu, ama hi kadin doh masa hi mi hi an tilkhou chu a. Tuchung itaona uva hin Hoinu hi atao dan kalung alhei lheh jingin na. Alasah dan jong kalung alhei lheh jingin. Hitabanga hi natao ding u, hitabanga hi la nasah diu hita an sei chu. Hiche a chu kei jong hi mipi lah a kona kahung doh in tin ama dinna koma chu kaga din chu na. Kaga din in tin ahile. Cha chu lukhuh pal, sapte lukhuh tabang ho khu. Tua apal ho khu na, chu kijem pah khat khu eikhuh peh a na. Chu kipaman eipeh in tin. Chibai bol chu akhut chu nem deh jeng na. Kakhut hi sot thim tah atuh in tin, ameh jin tin. Kipah tah lunglhai sel a ivet na na. Ngailut tah hi eivet in tin, kangailu ti vetsahna hi kakhut hi ameh jiji chu. Ahile li vei nga vei ameh chai a hi ken jong ama chu kipah tah kavet in tin ken jong kangailui tia na. Vetsahna hi akhut kameh in tin. Cha chu kahung kilha doh hon na. Kahung kilha doh in katouna lang kan jot chu kahung kha doh ta chu. Kajan mang ahi vanga chu, o, Pakai hi kachunga lunglhai nai ti chu na, kagel chu. Nikhat teng le kipaman eipeh ding ahi ti chu kagel le kakitilkhou ta chu na. Kalalna ho jouse chu hung ol diu diu chu o. Amasa chu kalal dan dan chu. Asei jim lou chu, akona chu jan le hin chomkhat khat kahung imut thei ta chu. Chule kakitilkhou kalal vanga chu, kakitilkhou jeh a chu athoh dan chu na, ikhat jeh min tin. Ahile chu jouva hi ni 40 lhung ta. Ni 40 ti vang chu kigenthei jeh a chu kum khat bang jeng chu. Tua isei le nom chu na. O, ni 40 hin sim chu hah tho ahi. Totna hilou ahi na. Totna hitalou chu. Ahile, achaina langa hi, tui idon jongle kha ta na. Tui kadon jongle kha hai ta chu. Tui jong kidon thei talou na. Kalo soh in tin, tui chu kadon jongle kha ta chu. Chuphat na chu, injo a chu ga nung sei jep na, hapta khat hapta ni jou a kapau hi ivea hung chu na. Ivea hung le chun kakikhel val asah dan chu, cha hi akiumpi lou le, chi hung boi le boi de ta hi. Cha hi ama jin ihung umpi chu Sutian kila na. Sutian kila ihung umpi a, councillor nu koma, ama jong, nilhah le bu ganeh jeh jingkah sit le an ngol a tao chu. Hita chu ka umkhom hon a, ama hin, hapta khat jou teng le hin bathroom a ikai jeh a isil lhah jin a. Tia hi vetkol chu. Ahile, tia chu imacha kan don thei lou phat na hi man, wall light aga la na. Wall light ta khun ihalpi le, cha chu themkhat kadon lut thei. Tia chu genthei tah hi, akah le hai thei lou a na. Thi dih dih a jong kium ji chu. Chuteng le ama hin iyam khat tang boi tah jong le, hospital a poh lhah ding ta, ka gari u hi an kipoh doh chu, ka gari u mek na hi na, mi din ima hi jong le, keiho dia chu, ka kilem masat pen u na, loan a ka la kit u, thah lih hi kit chu. Chuan poh doh in tin, ta chu ka um hon in tin ahile, ni 40 hung lhing got ta na. Ni 40 hung lhing got na hi, aman, ka mang ka sei le tahsan lou pa chun na, mang khat an nei chu. Hiche mang a chu, phai langa sum la doh dingin bazar langa ka che ahile, Sanjingthong lei khu na, Sanjingthong lei khu, va, ka galkai kon tan tui ahung suh in na, tui san hen hun chu lei dim set set khun ahung long e ti chu. Ahung long in, cha chu na nan ka galkai in, ATM ka vet na le lam noi khat na. Aum in, cha chun ka ga che le Dothong, Pastor Dothong chu aum e ti chu, keiho chong thua na, Pastor Dothong aum e, ka kihoulim hon in. Chan chu ka hung khang e atin tin. Kei jong chu amang chu ka le chu. Amang chu, o, na mang chu thusoh len tah khat hung um ding hi na, thilsoh khat hung um ding hi. Hiche na mang chu, thilsoh chu kidouna hi ding na. Vannoi a hung kithong ding hi kati chu. Amin chu ka le hi chu. Douthong, Doukhothong ahi jeh chu na. Amin chu min hoilou hi chu na. Ahi ta chu ka le pi chu. Ka le pi in tin. Ahile. Amang bang bang a chu gal hung um ta chu. Gal hung um ta na, keini. Date 5 a kichai ding chu, date 3 nia gal hung um ta chu la na. Gal hung um ta chu. Ahile date 3, date 4, 5 jong chu ka kichai chu na. Ahile kei kichai kon chan a chu mang khat ka nei kit chu na. Ka mang a chu ipi hung um tam ti ahile. Eiho nam pumpi hin na. Nam pumpi hin la i sah u chu, marching kichi chu. Hiche i la sah u chu, ka mit in Pakai hung na ding, loupi tah chang u tai na. Tua thuphon an lhen ji khu na. A loupi tah, hallelujah, Pathen a gal kon e, ti khu na. Chi khu ka mang a hi i sah u chu. Cha chu, marching toi la chu, a gam masa jep ma chu, tua pastor houpu na, ka mang ka mu jouse houpu hi chu. Pathen thu, Pathen lama na tong ngen hi kit chu na, ka mang chu, houpu, pastor houpu, KNT lamkai khat na, ama chu lamkai in tin, abana chu gollhang chapang khat chi chu, hung khangtou ding na, pasal khat chi in tin. Ama chu khong ka pohsah, khongpi khat ken ka vei chu ka hahsah dan dan chu. Kei o chu ka ha ja pen. Ka ha pan dan dan chu, atah chu la tha kinei lou na. Ahile chu ka hung kha ta chu. Nampi tamtah marching kitoi la kisa chu na i pao va. Ahile chu hi ka hung kha ta chu. Ka hung kha le gal hi ta na. Gal ahi ta jeh chu. Ta chu i chate, ka chate ni. Pasal pa hi Delhi a um na, coaching la lai ta ja, ka chanu hi, ka chanu teni hi phai a kan dalha hi chu. Amani, keini bou ka um hon na, ka chate ni ka dalha hon chu. Ei lang toh i boipi toh na, i mang jong chu kigel doh lou ta chu. Ka gel doh ta lou. Ahile ni khat hi, mi net ki off ta na, net a chi lou phat na chu, message ahi, SMS ahi, message khat hung chu. Ka vet na hile, tilkhouna thu ichan ham kijih na. Anoiya chu, a loupi ta hallelujah, a loupi ta hallelujah, a loupi ta hallelujah, Pathen a gal kon e, tia hung kijih chu. Chu message a hung lut chu na. Ka sim in tin le, ka mang chu kan gel doh kit na. Hi, atah tah pa, chu message hung kithot chu. Hung kithot in tin, ahile chu jou a hi, KNT vice chairman pa hin phone in bol chu na. Ni khat hi kei jong ka lup chu, ka lal in tin na. Phone in bol in tin, o Hoinu, na phat phat hinam atin tin ken jong. Henge he o ka pha nai. Nangho na phat u nam kati le ka pha nau e tuni, GMFDI mun a, Pathen thuphon in na, nampi lamkai ho na, a kou ni chu. Nam lamkai ho jouse a kou va, Pu Jalman ho a jun lhah niu chu. Hiche nikho chu chu. Tin ka tao khom pen a nom dan dan atin tin. O, kipa um vale, katin tin. Kei mang jong chu ka ga sei chu na. Ka mang in, hiti tin, nampi in chila i sa ve kati a le. Aman asei chu. O, Hoinu, na mang chu, nangma insunga ding jong, nampi a dinga jong, mang hoi tah hi, a la chu la hoi tah hi, tia na, an sei chu. An sei in tin. Cha chu, ta chu ka kihou hon, ka kihou chai hon ta chu. Cha chu ka message chu kei ka tha sim nge kati a phone hi ka la don tin. Message chu ka vet le um kit ta lou chu kati. Ken ka delete jong hi lou na. A chu ka vet le um kit ta lou. Ka geldoh ta lou jeh chu, hung kigeldoh sah bang ahi na. Message a hung kithot kit in chu, chila chu. Ahile, hitia chu ka um in tin ahile, date 10 na hi naote ni ahung lhun phat na na. Date 10 na hi ka hung kum suh hon na. Ground, Peace Ground a khu naote ni ka pui hon na, lai ka giuva na. Jangnomphai ka u te koma ka giuva. Kei chu iti sei dam. Ka vun jong hita kikhai tho ta chu. Ahi chu phat na chu mi langa dukan jouse kikha ta na. Ahahsat val phat na chu. Alang khat na langa aboi vanga chu phakit hi chu. Phai lang in lhung man lang ka thi di bou chu. Taona chungchang khat le ni ka dong be nom in na. Ka ti dan chu i tao chi jong le. En ngol a taona. Na, ahi lou va le. En ngol lou va taona hi na. Kibol ji chu na le akah le en kingol a kitao a, akah le en ngol lou a kitao le. Chi. Ipi akikheh na na. Ahilou le. Akikheh na ti jeng, ipi akikheh na ham chi neocha nei chi. En ngol taona hi. Iti sei ding ham, Bible isim jong le, Old Testament a pat na khun. Lungtup ahilou le, tohdoh ding khat na. Na toh ding khat nei teng ule, amasa hi en ngol a tao jiu chu. Pakai anga kisunem jiu, en ngol a tao jiu chu na. New Testament ivet jong le, seijui hon, abuh thi pa chu asuhdam jou talou na. Cha Pakai Jesun asei chu. Hiche ho jouse hi, en ngol taona tilouvin na. Ahi thei poi ati chu. Na tahsan uva le, en kamu te tahsan na neiu jong le, mol chu tolmang, kitolmang nati jong le, kitolmang thei hi. Ahivangin, chu jouse chu en ngol taona tilouvin ati chu na. Cha chu en ngol taona kiti hi, Pathen thusei kiti jong chu, en ngol a tao jing le tao jing lou chu athusei a kihe di chu. En ngol a tao lou pa chu thusei them lheh jong le mi atoh kha lou ding na. En ngol a tao jing pa chu, them mo bilbal jong le athusei chun mi atoh kha di chu na. Hichu akikheh na hi chu. Chukit le na tohgon lolhin na ding khat na chu en ngol taona hi poimo mama jing chu na. En ngol taona hi ken jong kahinkhoa kanunga pat na kahin chepi hin na. Kanunga pat na chu Sunday nisih le hin en ana kingol jin na. Kanunga lai hinkho hi kaga gel a le kagenthei mong mong chu. Hina chu houbung a lamkai toh, natoh toh, school kai toh, na jouse hina. Pathen ni le en kingol kit ji le, mi Pathen ni a kichol le, Pathen ni chu kei dia kilal cheh ji na. Hiti chu kium in. Ahivanga chu, kei jong hichan gei kahung phah na hi, chi en ngol taona ji chu kati chu. Tuna, chate jong hi kin, phat jouse hi en ngol taona ana. Kum khat le, kum khat sunga hi kum bul lang le, ni thum thum hi en kana ngol jin na. Pathen koma insunga ding, chule keima pipi a dia kana tao jin na, chate ho hi kana gel kho chu. Ajeh chu Pathen in eipeh chate ho chu, alhagao kahuhdoh lou a le, minu lolhing lou kahi di chu na. Ken muntina Pathen thu sei jong leng, kachate chu min, iti sei dam ju don savan lam deng dung le min, aman Pathen thu sei a ti, kichat, kakichat pen chu. Chijeh a chu kachate lhagao hinna dinga hi, nikhat le nivei beh chu, amaho lhagao hin theina dia katao chu na. Chukit le en ngol a, phat jouse a kataopi u na. Achu camp kiti jouse a hi kasol u chu. Kei houbung khel hi jong le na. Camp umna jouse a kaga sei jia, amaho pengthahna dia kajaosah jia. Keiho houbung a jong chu, camp phat jouse a camp bol diu, chate lhagao huhdoh diu hi katia na. Achu pan kana lah jia. Pathen lungsetna chu, en ngol taona jal a chu, kachaten Pathen anei tah jeh a chu, amaho chu dalha pheng pheng jong lang khoh kasah talou na. Ahile, Delhi gam a um hen lang, Shillong gam a um jong lang khoh kasah talou chu. Tua hi kalungmon dan dan chu na, kakipa chu. Tahsa cha kanei ni sanga chu, lhagao a apengthah ni uva kakipana chungnung jo chu. Tua chu, amaho lhagao hin theina dia pan kana lah chu, kamo tao lou chu, en ngol a kana taopi na. Nilhah seh a maicham kasem a na, chate hi hoitah a kana khoukhah chu. Chijeh a chu tuna hi chate chunga hi kei kalungkham talou chu. Ajeh chu kamitlhi matah a kana sen jeh a chu tua hi kakipa chu na. Achu, en ngol tao le tao lou vang chu akibang poi. Ministry natohna lam hi hen lang, chate insung hi jong le na, iji le cha chung hi jong le, hoilai hi jong le, inatohna, ithilbolna, inampi hen lang, ipi jong le, en ngol taona tilou hi na, thil lolhing tahtah um thei poi ti vang chu, keima hinkhoa jong kahet chen khat ne, aphatchomna chu na.